بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа التفسير الميسر доьшуш схьадогӀуш дара вай, тахана 8-гӀачу аятан тӀера дӀадоьшур ду вай. ومن الناس من يقول, нахана юккъехь эраш бу, آمنا, тешна ду тхо, بالله, АллахӀах а, وباليوم الآخر, эхарт дийнах а. وما هم بمؤمنين, ма-дарра аьлча, тешна бац уьш. يخادعون الله والذين آمنوا. Ӏехо ойла ю церан, Ӏехо гӀерташ бу уьш, АллахӀ а, ийман диллинарш а. يخادعون الله, Ӏехо ойла ю церан АллахӀ а, والذين آمنوا, ийман диллинарш а. وما يخدعون إلا أنفسهم, амма цара Ӏехораш шаьш-шаьш бу. وما يشعرون, кхеташ бац уьш цунах. في قلوبهم مرض, церан дегнашкахь цамгар ю. فزادهم الله مرضا, ткъа АллахӀа чӀагӀйина церан и цамгар, ткъа АллахӀа совъяьккхина церан даг чохь йолу и цамгар. ولهم عذاب أليم, баланийн Ӏазап ду царна кечдина, بما كانوا يكذبون, уьш харцлер бахьанехь. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض, цаьрга аьлча, ма баржабе лаьтта тӀехь бохамаш, قالوا, цара жоп ло, إنما نحن مصلحون, мелхо а, тхо ду-кх и телхина долу хьал нисдийраш. ألا إنهم هم المفسدون, ткъа ма-дарра аьлча, уьш ма бу и бохамаш баржош берш. ولكن لا يشعرون, делахь а, кхетац уьш, ца кхета уьш. وإذا قيل لهم آمنوا, ткъа цаьрга аьлча, ийман дилла, Делах теша, كما آمن الناس, кхиболу нах ма-тешшара, قالوا, жоп ло цара, أنؤمن كما آمن السفهاء, Ӏовдалш санна теша деза ткъа тхо? Сонта нах санна теша деза тхо? ألا إنهم هم السفهاء, ма-дарра аьлча, билггал уьш ма бу и Ӏовдалш, сонта нах, ولكن لا يعلمون, амма ца хаьа-кх царна. وإذا لقوا الذين آمنوا, шаьш ийман диллинчаьрца, Делах тешначаьрца цхьаьна кхетча, шаьш Делах тешначарна дуьхьал кхетча, قالوا, цара олу, آمنا, АллахӀах тешна ду тхо. وإذا خلوا إلى شياطينهم, ткъа шайн шайтӀанашца шаьш цхьаьна бисча, قالوا, тӀаккха олу цара, إنا معكم, ма-дарра аьлча, шуьца ду тхо, إنما نحن مستهزئون, царех кхерчаш лелий тхо-м, оха цаьрга аьлларг-м царех кхаьрдаш аьлла дай, الله يستهزئ بهم, АллахӀ ву царех кхаьрдаш а, ويمدهم في طغيانهم, шайн тилар чохь уьш чӀагӀбеш а, يعمهون, يعمهون боху, шена чохь уьш бӀаьрзех кхерсташ долу. Шена чохь уьш бӀаьрзех кхерсташ долу шайн тилар чохь уьш чӀагӀбеш ву иза. أولئك الذين اشتروا الضلالة, тилар эцнарш бу уьш, بالهدى, нийсонах хийцина. فما ربحت تجارتهم, амма са йоцуш нисделла церан мах лелор. وما كانوا مهتدين, я нийса новкъа а ца хӀиттина уьш. Тафсир деша хьовсур ду вай оцу аятчу. ومن الناس من يقول, нахана юккъехь эраш бу, آمنا بالله, АллахӀе ийман диллина оха, АллахӀах тешна ду тхо, وباليوم الآخر, эхарт дийнах тешна ду тхо, وما هم بمؤمنين, уьш ийман диллина бац. Тафсирехь боху: ومن الناس فريق, нахана юккъехь цхьа тоба ю, يتردد, лесташ, техкаш, متحيرا, хьайре хилла, بين المؤمنين والكافرين, муъминашна а, керстанашна а юккъехь. Хьажал, ومن الناس فريق, нахана юккъехь цхьа тоба ю, يتردد, дехьа а йоцуш, сехьа а йоцуш, متحيرا بين المؤمنين والكافرين, муъминашна а, керстанашна а юккъехь хьере хилла лаьтташ. وهم المنافقون, ткъа и тоба мунепикъ нехан тоба ю. الذين يقولون بألسنتهم, шайн маттанашца олуш болу: صدقنا بالله, тхо тешна ду АллахӀах а, وباليوم الآخر, эхарт дийнах а. وهم في باطنهم, ткъа шайн дегнаш чохь, كاذبون, харц луьйш бу уьш, لم يؤمنوا, тешна а бац уьш. وهم في باطنهم كاذبون لم يؤمنوا. Ткъа шайн дегнашца харц луьйш бу уьш, шайн дегнашца тешна а бац. ИссолгӀа аят. يخادعون الله والذين آمنوا. Ӏехо ойла ю церан, Ӏехо гӀерта уьш АллахӀ а, ийман диллинарш. وما يخدعون إلا أنفسهم, амма цара Ӏехораш шаьш-шаьш бу. وما يشعرون, кхеташ бац уьш цунах. Тафсир. يعتقدون بجهلهم, шайгахь йолу жахӀлал бахьанехь, царна хета, أنهم يخدعون الله, шаьш АллахӀ Ӏехош ву аьлла а, والذين آمنوا, ийман диллинарш шаьш Ӏехош бу аьлла а. Муха? بإظهارهم الإيمان, тӀехула ийман диллина хилар гучудаккхарций а, وإضمارهم الكفر, даг чохь керстаналла хьулдарций а. وما يخدعون إلا أنفسهم, ма-дарра аьлчи, шаьш шайн бу цара Ӏехош берш. ХӀунда? Шаьш шайн хӀунда бу цара Ӏехош берш? لأن عاقبة خداعهم, и Ӏехо гӀерташ цара лелош долчу хӀиллан вон тӀаьхье, تعود عليهم, царна шайна бале йоьрзур йолуш ю. لأن عاقبة خداعهم, и Деле муъминах Ӏехо гӀертар тӀаьхье юй, تعود عليهم, цаьрга шайга юхайоьрзур йолуш ю. Цуьнан бохам, цуьнан бала цаьрга шайга юхабоьрзур болуш бу. ومن فرط جهلهم, шайн жахӀлал чӀогӀа генаяьлла хилар бахьана долуш, لا يحسون بذلك, ца хаьа-кх царна и. Яъни, цуьнан бохам, цуьнан бала шайга юхабоьрзур болуш буй ца хаьа-кх царна. ومن فرط боху, чӀогӀа генадаьлла хӀума бохург ду. ومن فرط جهلهم, шайн жахӀлалла тӀех генаяьлла хиларна, لا يحسون بذلك, ца хаьа-кх царна и. ХӀунда ца хаьа царна и? Бахьана хӀун ду? لفساد قلوبهم, церан дегнаш телхина долу дела. ИтталгӀа аят. في قلوبهم مرض, церан дегнашкахь цамгар ю. فزادهم الله مرضا, АллахӀа чӀагӀйойла церан и цамгар, я АллахӀа чӀагӀйина церан цамгар. ولهم عذاب أليم, балане Ӏазап ду царна кечдина, بما كانوا يكذبون, уьш харцлер бахьанехь. Тафсир. في قلوبهم شك, церан дегнаш чохь шеко ю. وفساد, талхар ду церан дегнаш чохь. فابتلوا, цундела уьш бале лаьцна, بالمعاصي, Ӏосаллашца, الموجبة لعقوبتهم, царна Ӏазап тӀедохьуш долу. فابتلوا بالمعاصي الموجبة لعقوبتهم, царна Ӏазап дала бахьана хилла дӀахӀуттун долчу Ӏосаллашца царна бале лаьцна уьш. فزادهم الله شكا, ткъа АллахӀа кхин а чӀагӀйина церан шеко дегнаш чохь йолу, кхин а совъяьккхина цо. ولهم عقوبة موجعة, иштта лазош долу Ӏазап ду царна хир долуш, بسبب كذبهم, уьш харцлер бахьана долуш, ونفاقهم, цара шалхе лелор, мунепакъалла лелор бахьана долуш. 11-гӀа аят. وإذا قيل لهم, цаьрга аьлча, لا تفسدوا في الأرض, ма баржабе лаьтта тӀехь бохамаш, قالوا, цара олу, цара жоп ло, إنما نحن مصلحون, мелхо а, тхо ду-кх и телхина долу хьал нисдийраш. Тафсир. وإذا نصحوا, царна насихьат дича, царна хьехар дича. ХӀунда деш ду царна хьехар? ليكفوا, уьш юхабовлийтархьама. Стенах юхабовлийтархьама? عن الإفساد في الأرض, лаьтта тӀехь бохамаш барх. ХӀун бохамаш бу цара беш берг? بالكفر, керстаналла дар ду. والمعاصي, Ӏосаллаш лелор ду. وإفشاء أسرار المؤمنين, муъминийн къайленаш яржаяр ду, лар ца яр ду, керстанахе дӀакхачаяр ду. وموالاة الكافرين, керстанахана тӀетийжар ду, тӀехӀиттар ду, керстанахана гӀоьнчий хилар ду. Иштта долу бохамаш ма де, царех юхадовла аьлла царна хьехар дича, قالوا كذبا وجدالا, харцонца а, харцонца къуьйсуш цара олу-кх: إنما نحن أهل الإصلاح, тхо ду иза, муххал а доьхна долу хьал тодан гӀерташ дерш. Тхо ду и муххал хьал нисдан гӀерташ дерш. إنما نحن, ма-дарра аьлча, тхо ду и, أهل الإصلاح, хьал тодан гӀерташ дерш а, нисдан гӀерташ дерш а. И олу цара. ДӀахьаьжча керстанахана тӀетайна а бу, керстанахана тӀехӀиттина а бу, бусалбанийн къайленаш яржош а бу, Ӏосаллаш яржош а бу, эхь ца хеташ и олу цара. 12-гӀа аят. «ألا إنهم هم المفسدون». Ткъа ма-дарра аьлча, уьш ма бу и бохамаш баржораш, «ولكن لا يشعرون», делахь а кхетац уьш, хаац царна. Тафсир. «إن هذا الذي يفعلونه», цара деш долу и хӀума, «ويزعمون أنه إصلاح», шаьш хьал тодеш ду бохуш цара дуьйцуш дерг, «هو عين الفساد», нисса и ду хьуна и бохам баржабар. «إن هذا الذي يفعلونه ويزعمون أنه إصلاح», цара лелош долу хӀума дуй, шаьш хьал нисдеш ду бохуш, «إن هذا الذي يفعلونه», и цара лелош дерг дуй, «ويزعمون أنه إصلاح», шаьш телхина долу хьал тодеш ду бохуш, хьал тодеш ду шаьш бохуш цара лелош долу хӀума дуй, «هو عين الفساد», нисса и ду хьуна и бохамаш баржор. «لكنهم بسبب جهلهم», делахь а, шайн жехӀил хилар бахьана долуш а, «وعنادهم», дуьхьал бевлла хилар бахьана долуш а, «لا يحسون», хаалуш бац уьш. Хаалуш дац царна. Цаьргахь йолчу оцу жохӀланно а, оцу керстаналло а, оцу Ӏосалло а, оцу бусалба дин дуьхьал бовларо а и хаар къайладаьккхина-кх цаьргара, тӀаьхьакхиар дӀадаьккхина-кх цаьргара. 13-гӀа аят. «وإذا قيل لهم آمنوا». Ткъа цаьрга аьлча, Делах теша, ийман дилла, «كما آمن الناس», кхиболчу наха ма-диллара, «قالوا», жоп луш олу цара: «أنؤمن كما آمن السفهاء». Ткъа сонтачу наха ма-диллара ийман дилла деза оха? «أنؤمن كما آمن السفهاء». Ӏовдалш санна теша деза тхо, сонта нах санна теша деза тхо, сонтачу наха санна ийман дилла деза оха? «ألا إنهم هم السفهاء». Ма-дарра аьлча, билггала уьш ма бу и Ӏовдалш, сонта нах. «ولكن لا يعلمون». Амма ца хаьа-кх царна иза. Тафсир. «وإذا قيل للمنافقين». Оцу мунафикъ нахе аьлча, «آمنوا», ийман дилла, «مثل إيمان الصحابة», асхьабаш ма-диллара. Асхьабаш ма-диллара ийман дилла аьлча, «جادلوا وقالوا», харцонца къовсабала а хӀуьттий олу цара: «أنصدق», ткъа теша деза тхо, «مثل تصديق ضعاف العقل والرأي», ойла а, хьекъал а кӀезиг долу нах ма-тешшара. «أنصدق», бакъдан деза оха иза, цхьаъ ван веза оха АллахӀ, ийман дилла деза оха АллахӀе, «مثل تصديق ضعاف العقل والرأي», ойла а, хьекъал а, гӀийла а кӀеззиг долчара ма-диллара, уьш ма-тешшара теша деза тхо. «فنكون نحن وهم في السفه سواء», тӀаккха уьш а, тхо а цхьатерра хуьлуш сонтаналлехь. «فنكون نحن وهم في السفه سواء». Цара диннарг оха дахь, тхо а уьш санна сонта хир ду. «فرد الله عليهم», царна жоп луш АллахӀа аьлла-кх: «بأن السفه», баккъалла и сонталла, «مقصور عليهم», цаьргахь ерг ю. «وهم لا يعلمون», тӀекхуьуш бац-кх уьш, «ما هم فيه من الضلال والخسران», шаьш тилар чохь хиларна а, дакъазлон чохь хиларна а. 14-гӀа аят. «وإذا لقوا الذين آمنوا», Делах тешначарна шаьш дуьхьал кхаьчча, «قالوا», цара олу: «آمنا», Делах тешна ду тхо. «وإذا خلوا إلى شياطينهم», ткъа шайн шайтӀанашца шаьш бисча, «قالوا», тӀаккха олу цара: «إنا معكم», ма-дарра аьлча, шуьца ду тхо, «إنما نحن مستهزئون», царех кхаьрдаш лелий тхо. Тафсир. «هؤلاء المنافقون إذا قابلوا المؤمنين قالوا». Оцу мунепикъаша муъминашца шаьш цхьаьнакхетча олу: «صدقنا بالإسلام مثلكم». Аша санна ислам дин бакъдина нах ду тхо. Аша санна ислам дин тӀелаьцна нах ду тхо. «وإذا انصرفوا وذهبوا إلى زعمائهم الكفرة المتمردين على الله». Ткъа баха а бахана, АллахӀан дуьхьал бевлла болу керстаналлий шайн тхьамданашца шаьш цхьаьнакхаьчча, «أكدوا لهم», царна гергахь чӀагӀдо цара, «أنهم على ملة الكفر», шаьш керста дин тӀехь хилар а, «لم يتركوها», шаьш и керста дин Ӏаддитина ца хилар, хьажал. «وإذا انصرفوا وذهبوا», шаьш дӀабахча, «إلى زعمائهم الكفرة», шайн керста болу тхьамданаш болче, «المتمردين على الله», АллахӀан дуьхьал бевлла болу. Уьш болуш дӀабахча, цаьрца бисча, царна дуьхьал кхетча, цаьрца цхьаьна бисча, أكدوا لهم, тӀечӀагӀдо цара царна, أنهم على ملة الكفر, шаьш керста дин тӀехь хилар а, لم يتركوها, шаьш и керста дин Ӏаддитина хилар. وإنما كانوا يستخفون بالمؤمنين. Муъминех кӀезиг кхетарна, уьш шаьш ца ларарна, царех шаьш ца башарна лелош ду олу цара шаьш муъминашка аьлла долу ийман диллина бохуш дерг. ويسخرون منهم. Муъминехах кхаьрдаш олуш ду шаьш, цаьрга ийман диллина олучу хенахь олу цара. Юха цкъа олу вай, хьажал. أكدوا لهم, цара тӀечӀагӀдо оцу шайн керстаналлин тхьамданашна гергахь, أنهم على ملة الكفر, шаьш керста дин тӀехь хилар, لم يتركوها, шаьш и керста дин дитина ца хилар. ТӀаккха шаьш муъминахана тӀекхаьчча ийман диллина ду алар, وإنما كانوا يستخفون بالمؤمنين, муъминахах ца башарна олуш ду шаьш бохург тӀечӀагӀдо цара, ويسخرون منهم, муъминахах кхаьрдаш олуш ду шаьш и бохург тӀечӀагӀдо цара оцу шайн тхьамданашна гергахь хьалха. 15-гӀа аят. الله يستهزئ بهم. АллахӀ ву царех кхаьрдаш а, ويمدهم في طغيانهم, церан тилар чӀагӀдеш а, يعمهون, шена чохь уьш бӀаьрзе кхерчаш долу, шена чохь уьш бӀаьрзе кхерчаш долу, церан тилар чӀагӀдеш а. Тафсир. الله يستهزئ بهم. АллахӀ ву царех кхаьрдаш. ويمهلهم, АллахӀа буьтуш бу уьш хан елла. ХӀунда? ليزدادوا, уьш совбовлийтархьама, ضلالا, тиларехь а, وحيرة, хьайре хиларехь а, وترددا, шек хиларехь а. ويجازيهم على استهزائهم بالمؤمنين. АллахӀа бекхам бийр болуш бу царна муъминахах уьш кхардарна. 16-гӀа аят. أولئك الذين اشتروا الضلالة. Тилар эцнарш бу уьш, بالهدى, нийсонах хийцина. فما ربحت تجارتهم. Амма са йоцуш нисделла церан мах лелор. وما كانوا مهتدين, я нийса новкъа а ца хӀиттина уьш. Тафсир. أولئك المنافقون, оцу мунепикъаша, باعوا أنفسهم, шайн синош доьхкина, في صفقة خاسرة, зене барт бина, эшаме барт бина. Я باعوا أنفسهم, шайн синош доьхкина цара, шайн догӀмаш доьхкина цара, في صفقة خاسرة, зене болу барт бина. فأخذوا الكفر, ткъа цара керстаналла схьаэцна, وتركوا الإيمان, ийман диллар Ӏаддитина. فما كسبوا شيئا, цхьа а пайда ца баьлла царна. بل خسروا الهداية, муххал а нийсонах бевлла уьш. وهذا هو الخسران المبين, ткъа и ю хьуна билггал йолу дакъазло. КхидӀа: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. ЦӀе латийначух тера бу уьш. فلما أضاءت ما حوله, цу цӀаро шена гонах мел долу хӀума сел даьккхича, ذهب الله بنورهم, АллахӀ шайн серлонах баьхна, وتركهم في ظلمات, боданашкахь битина болу, لا يبصرون, цигахь гуш хӀумма а доцуш. Тафсир. حال المنافقين, оцу мунепикънехан хьал, الذين آمنوا, ийман диллина болу, ظاهرا, яъни тӀехула, لا باطنا, дагца диллина а доцуш, برسالة محمد, Мухьаммадан элчаналлица, صلى الله عليه وسلم. ثم كفروا, цул тӀаьхьа керстаналла дина болу. فصاروا يتخبطون, боьхна, кегабелла хьийзаш болу, في ظلمات ضلالهم, шайн тиларийн боданашкахь, وهم لا يشعرون, хаа а ца хууш. ولا أمل لهم, я шайн сатуьйсийла а йоцуш, في الخروج منها, оцу тиларийн боданаш чуьра арабовла. Оцу кепара болуш болу и мунафикъ нах буй, تشبه حال جماعة, церан хьал цхьана тобанан хьелах тера ду-кх, نزلوا بصحراء, эрна аренгахь сецна йолу, في ليلة مظلمة, боданечу буьйсанна. وأوقد أحدهم نارا عظيمة, тӀаккха оцу тобанна юккъера цхьамма шайна цӀе латайо йоккха. ХӀунда? للدفء, бохбала а, والإضاءة, шайна серло хилийта а. Иза мунепикънехан хьал стенах тера ду? Эрна аренгахь йисина йолчу тобанах тера ду-кх. Эрна аренгахь йисина и тоба, буьйсанна Ӏаьржачу боданехь. Ткъа оцу боданашкахь йоккха цӀе латийна цара, бохбала а, шайна гонах дерг гайта, серло хилийта. فلما سطعت النار, и цӀе серла а яьлла, وأنارت ما حوله, цо шена гонахь мел долу хӀума къагийча, серладаьккхича, انطفأت, дӀа а яйна, وأعتمت, Ӏаьржъелла. فصار أصحابها في ظلمات, и цӀе латийнарш боданашкахь бисина йолу, لا يرون شيئا, цхьа а хӀума а ца гуш. ولا يهتدون إلى طريق, я некъ ца хууш, ولا مخرج, я бовла агӀо а ца карош. Царех тера бу уьш. БерхӀитталгӀаниг аят. صم, къора а, بكم, мотт ца хууш а, عمي, бӀаьрзе а бу уьш. فهم لا يرجعون, нийса новкъа юхаберзур болуш бац уьш. Тафсир. هم صم, уьш а къора бу, عن سماع الحق, бакъдерг ца хезаш, سماع تدبر, ойла а еш, бакъдерг ца хезаш. بكم, толх бу уьш, عن النطق به, и бакъдерг схьа ца алалуш. عمي, бӀаьрзе бу уьш, عن إبصار نور الهداية, нийсонан нур ца гуш. لذلك لا يستطيعون, цундела ницкъ бац церан, الرجوع إلى الإيمان, иймане юхаберза, الذي تركوه, шаьш Ӏаддитина долу. واستعاضوا عنه بالضلال, цунах хийцина шаьш тилар схьаэцна долу. يعني هم صم, къора бу-кх уьш, عن سماع الحق سماع تدبر, ойла а еш, и бакъдерг ца хезаш. بكم, толх бу уьш, عن النطق به, и бакъдерг схьа ца алалуш. عمي, бӀаьрзе а бу уьш, عن إبصار نور الهداية, нийсонан нур ца гуш. لذلك لا يستطيعون الرجوع إلى الإيمان, цундела ца берзало уьш оцу иймане юха, الذي تركوه, шаьш дӀатесна хилла долу, шаьш дитина хилла долу. واستعاضوا عنه بالضلال, цунах хийцина шаьш тилар схьаэцна хилла долу. 19-гӀа аят. ХӀара шолгӀа масал ду царна далош. أو كصيب من السماء, я стигалара догӀан мархах тера бу уьш. ДогӀа дохьуш йогӀуш йолу мархех тера бу уьш, فيه ظلمات, шеца дохьуш йогӀуш йолу боданаш а, ورعد, къовкъар а, وبرق, ткъес а, يجعلون أصابعهم في آذانهم, ткъа цара шайн пӀелгаш шайн лерга духку, من الصواعق, иза ткъесийн гӀовгӀа бахьана долуш, حذر الموت, баларна кхералой. والله محيط بالكافرين, баккъалла а, АллахӀа массо а агӀор юкъаберзийна керстанаш. Цуьнан тафсир. أو تشبه حال فريق آخر من المنافقين. Мунепакъийн кхин цхьа тоба юй, цуьнан хьал тера ду, муьлха тоба ю и мунепакъийн, يظهر لهم الحق تارة, цкъа шайна и бакъдерг гучудолуш, ويشكون فيه تارة أخرى, цкъа цуьнан хьокъехь шеконе а эгаш йолу. Цкъа и бакъдерг шайна гучу а долуш, цкъа цуьнан хьокъехь шеконе а эгаш болу мунепакъийн тоба яц, цуьнан хьал тера ду хьуна хьенчух, حال جماعة يمشون في العراء, эрна аренгахь дӀайоьдуш йолчу тобанан хьолах. Оцу кепарчу мунепакъийн хьал эрна аренгахь дӀайоьдуш йолчу тобанан хьелах тера ду. И тоба дӀайоьдуш йолуш, فينصب عليهم مطر شديد, дукха чӀогӀа догӀа тӀеӀена долало царна. تصاحبه ظلمات, оцу догӀанца цхьаьна боданаш ду, بعضها فوق بعض, тӀе а кӀел, مع قصف الرعد, къекъош стигал ю, ولمعان البرق, етташ ткъес ю, лепаш ткъес ю, والصواعق المحرقة, ваго стийла хештигаш ду детташ, التي تجعلهم من شدة الهول, и кхерам дукха чӀогӀа хилар бахьана долуш, يضعون أصابعهم في آذانهم, шайн пӀелгаш шайн лерга духку цара, خوفا من الهلاك, хӀаллакьхиларх кхералой. والله تعالى محيط بالكافرين. Сийлахь веза АллахӀ-м керстанахана лаьцна го бу, керстанах-м юкъаберзийна бу цо, لا يفوتونه, цунах хьалхабевр болуш бац уьш, ولا يسبقونه, цунах кӀелхьарбевр болуш бац уьш. Хьаьрчана деара хӀара, أو تشبه حال فريق آخر من المنافقين, кхин цхьа тоба юй мунепакъийн. Церан хьал тера ду, يظهر لهم الحق تارة, цкъацкъа и бакъдерг гучудолу царна, ويشكون فيه تارة أخرى, цкъацкъа дуьйгӀана цунна хьокъехь шеконе эгаш. Цкъацкъа и бакъдерг гучудолуш, юха цунна хьокъехь шеконе эгаш йолу мунепакъийн кхин цхьа тоба юй, церан хьал хьенах тера ду хьуна аьлча, حال جماعة يمشون في العراء, эрна аренгахь йоьдуш йолчу тобанан хьелах тера ду, хӀара масал ду. فينصب عليهم, боьлхуш болуш тӀе Ӏена долало царна, тӀе дотта долало царна, مطر شديد, чӀогӀа догӀа. تصاحبه ظلمات, оцу догӀуш долчу догӀанца цхьаьна боданаш ду, بعضها فوق بعض, тӀе а кӀел, مع قصف الرعد, къекъаш стигал ю, ولمعان البرق, ткъес ю лепаш, والصواعق المحرقة, ваго стийлахаш дикаш ду, التي تجعلهم من شدة الخوف, и кхерам оццехь чӀогӀа хиларна цара, يضعون أصابعهم في آذانهم, шайн пӀелгаш шайн лерга духку, خوفا من الهلاك, хӀаллакьхиларх кхералой. Яъни, догӀуш догӀа а ду, хьаетталуш серло а ю, етташ ткъес ю, яъни, бакъдерг ду и царна хезаш долу. Юха дӀа а вай, и бакъдерг ца хазархьама, шайн лерга пӀелгаш духку цара. Лерга пӀелгаш духку цара. ДӀакъовлу цара шайн и лергаш, и гӀовгӀа ца хазархьама. Оцу кеппара и бакъдерг шайна хаза доладелчу хенахь, шайн лергаш дӀакъовлу цара и бакъдерг ца хаза. والله تعالى محيط بالكافرين. АллахӀ сийлахь везачу юкъаберзийна бу керста нах. لا يفوتونه, цунах хьалхабевр болуш бац уьш, ولا يسبقونه, цунах кӀелхьарбевр болуш бац уьш. ТкъолгӀа аят. يكاد البرق يخطف أبصارهم. И ткъес кийча ю церан бӀаьрса дӀаэца. كلما أضاء لهم، كلما أضاء لهم. Ткъесо шайна серло масаза туьйхи а, مشوا فيه, цу серлонехь дӀабуьйлало уьш. وإذا أظلم عليهم, ткъа шайна бода беача, еттачара и ткъес саца а сецна серло дӀаяьлчи, قاموا, хӀуьттий лаьтта уьш. ولو شاء الله, АллахӀан лиънехьара, لذهب, цо баьхна хир ма бара уьш, بسمعهم, шайн хазаршха а, وأبصارهم, шайн бӀаьрсишха а. إن الله على كل شيء قدير, баккъалла АллахӀ доллучунна а ницкъ кхочуш ву. Цуьнан тафсир. يقارب البرق، يقارب البرق. И ткъес герга ду, من شدة لمعانه, шен тӀех чӀогӀа къегар бахьана долуш, أن يسلب أبصارهم, церан бӀаьрсаш дӀаэца. Церан бӀаьрсаш дӀаэца герга ю и ткъес шен дукха чӀогӀа етталуш, дукха чӀогӀа лепаш, къегаш хиларна. ومع ذلك, хӀетте а, فكلما أضاء لهم, оцу ткъесо шайна серло маццаза тугӀу, مشوا في ضوئه, цо тоьхна йолчу серлонехь дӀабуьйлало уьш. وإذا ذهب, и ткъес саца а сецна, أظلم الطريق عليهم, некъахь шайна бода хӀоьттича, гуш хӀумма а доцуш шаьш бисча, فيقفون في أماكنهم, шаьш болла-боллучехь совцу уьш. ولولا إمهال الله لهم. АллахӀ цхьа хан елла уьш буьтуш бацахьарий, لسلب سمعهم, цо дӀаоьцур ма дара церан хазар а, وأبصارهم, церан бӀаьрсаш а. وهو قادر على ذلك في كل وقت. Иза муьлхха а хенахь, ерриг а хенашкахь цу тӀехь ницкъ кхочуш ву. إنه على كل شيء قدير, баккъалла иза доллучунна а ницкъ кхочуш ву. 21-гӀа аят. Оццехь чекхдели керста нах буьйцуш долу аяташ. ХӀинца кхайкхамаш бу бусалба нахе беш, адамашка беш. يا أيها الناس, хӀай нах, اعبدوا ربكم, Ӏибадат де шайн Далла, الذي خلقكم والذين من قبلكم, шу а, шул хьалхарнаш а кхоьллина волчу, لعلكم تتقون, Делах кхоьруш хилархьама. Тафсир. نداء من الله, АллахӀа беш кхайкхам бу иза, للبشر جميعا, дерриг адамашка, أن اعبدوا الله, Ӏибадат де АллахӀан, الذي رباكم, шаьш кхиош, кхобуш волу, بنعمه, шен ниӀматашца. وخافوه, кхера а оцу АллахӀах кхера, ولا تخالفوا دينه, дуьхьала а ма хила цуьнан динан. ХӀунда аьлча, فقد أوجدكم من العدم, дуьнен чохь хилла а доцуш долу шу кхолла ма кхоьллина цо. وأوجد الذين من قبلكم, шул хьалхарнаш ма кхоьллина цо хӀокху дуьнен чу. Ӏибадат де АллахӀан, оцу АллахӀах кхера а кхера, хӀунда, رجاء أن تكونوا من المتقين, Делах кхийринчарех хиларе сатуьйсуш. الذين رضي الله عنهم, АллахӀ шайна реза хилла болу, ورضوا عنه, шаьш АллахӀна а реза хилла болу. 22-гӀа аят. الذي جعل لكم الأرض فراشا, шу дуьхьа и латта мотт бинарг ву иза. والسماء بناء, стигала тхов бинарг ву иза. وأنزل من السماء ماء. Стигалара хи доссийнарг ву иза, хи даийтинарг ву иза. وأنزل من السماء ماء. Стигалара хи даийтинарг ву и. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Цуьнца шуна рицкъана стоьмаш кхиийнарг ву иза. فلا تجعلوا لله أندادا. Цундела АллахӀаца накъостий ма нисбе. وأنتم تعلمون. وأنتم تعلمون. Шайна хуушехь. وأنتم تعلمون. Шайна хууш хилча и дерриг АллахӀа динай. Тафсир. ربكم, шу Дела, الذي جعل لكم الأرض بساطا. Латта шуна куз бинарг ву. Латта шуна буха даржийнарг ву. ХӀунда? لتسهل حياتكم عليها. Оцу латтехь шу дахар атта дӀадахийтархьама, атта хилийтархьама. ربكم, шун Дела, الذي جعل لكم الأرض بساطا. Латта шун буха дӀадаржийнарг ву. ХӀунда? لتسهل حياتكم عليها. Цу тӀехь шу дахар атта хилийтар дуьхьа. والسماء محكمة البناء. ЧӀогӀа оцу стигаланах тхов бинарг ву иза. وأنزل المطر من السحاب. Мархашкара догӀа а даийтина, فأخرج لكم به, оцу догӀанца шуна хьаладовлийтинарг ву иза, من ألوان الثمرات, тайп-тайпана стоьмаш а, وأنواع النبات, тайп-тайпана бецаш а, رزقا لكم, шуна рицкъана, шуна рицкъ хилийта. فلا تجعلوا لله نظراء, цундела АллахӀаца накъостий ма нисбе, في العبادة, Ӏибадат дечу хенахь. Я في العبادة, Ӏибадаттехь. وأنتم تعلمون, яъни فلا تجعلوا لله نظراء, кхиниш АллахӀах тара ма бе في العبادة, Ӏибадаттехь. Ӏибадатехь. Яъни, оцу АллахӀана дан дезаш долу Ӏибадат царна а деш. وأنتم تعلمون تفرده, шайна хууш хилча, и цхьаъ вуй, بالخلق, кхоьллина верг а, والرزق, рицкъ латтош верг а, واستحقاقه العبودية, шена хьалха лолла лело хьакъ верг а. فلا تجعلوا لله نظراء في العبادة. Ӏибадат дечу хенахь АллахӀаца кхиниш накъостий ма нисбе. وأنتم تعلمون, хӀунда аьлча шуна хаа ма хаьа, تفرده, и цхьаъ вуй, بالخلق, кхоьллинарг, والرزق, рицкъ луш верг, шуна хаа ма хаьа, واستحقاقه العبودية, шена хьалха лолла лело хьакъ верг и вуй. 23-гӀа аят. وإن كنتم في ريب. Нагахь санна шаьш шеко йолуш делахь, مما نزلنا, оха доссийначун хьокъехь, على عبدنا, тхан лайна тӀе. فأتوا بسورة من مثله, делахь хӀета, аша кхоллал цунах тера а долуш цхьа сурат. وادعوا شهداءكم, гӀоьнна шайн тешашка а схьакхайкха, من دون الله, АллахӀ воцчу, إن كنتم صادقين, нагахь шаьш бакълуьйш делахь. Яъни, وإن كنتم في ريب, нагахь шаьш шеконехь делахь, مما نزلنا على عبدنا, оха тхайн лайга доссийначун хьокъехь, فأتوا بسورة من مثله, делахь хӀета, аша кхоллал оха тхайн лайне доссийначух тера цхьа сурат. وادعوا شهداءكم من دون الله, АллахӀ воцчу кхиболу шайн тешашка а схьакхайкха шайна гӀоьнна. إن كنتم صادقين, шаьш бакълуьйш делахь. Яъни, وادعوا شهداءكم. Оцу тӀехь шайн мел болу гӀоьнчий хьакхайкха, шайн мел болу тешаш схьакхайкха. Тафсир. وإن كنتم أيها الكافرون المعاندون. ХӀай къар ца луш дуьхьал бевлла болу гавурш, нагахь шу делахь, في شك من القرآن, Къуръан хьокъехь шеконехь, الذي نزلناه على عبدنا محمد, оха тхайн лайна тӀе Мухьаммадан тӀе доссийна долу, صلى الله عليه وسلم، وتزعمون أنه ليس من عند الله, нагахь аша и Къуръан АллахӀера дац а бахахь, فهاتوا سورة, цхьа сурат яздел аша, цхьа сурат кхоллал аша, تماثل سورة من القرآن, Къуръан чу суратах тера а долуш. واستعينوا بمن تقدرون عليه من أعوانكم. Шайн аьтто мел бо, шайн таро мел йо, шайн ша берриге гӀоьнчашкара гӀо а лаха шайна. Шайн маттана говза мел берш хьакхайкха шайна. إن كنتم صادقين في دعواكم, шаьш дуьйцучу тӀехь, нагахь санна шаьш бакълуьйш делахь. ХӀара Къуръан АллахӀера дац бахий аша? Дац бахахь, хӀета шайн мел болу говзанаш схьа а гулбай, шайн массо а маттангахь кӀорге берш схьа а гулбай, оцу Къуръан чохь долу сураташха тера а долуш, цхьа сурат кхоллал аша, цхьа сурат яздел аша. 24-гӀа аят. فإن لم تفعلوا, аша и ца дахь, ولن تفعلوا, цкъа а дийр ма даций аша-м иза. فاتقوا النار, кхерайша тӀаккха цӀарах, التي وقودها الناس والحجارة, шен ягориг адамаш, тӀулгаш хин долу. أعدت للكافرين, гавуршна кечйина ю иза, керстанахана кечйина ю иза. Тафсир. فإن عجزتم الآن, нагахь санна хӀинца шу кӀел диснехь и сурат тховшах ца толуш, ца яздалуш, فإن عجزتم الآن, хӀинца шу гӀорасиза диснехь, хӀинца шу ницкъ ца кхаьччехь, وستعجزون مستقبلا, тӀаьхьа йогӀуш йолу заман чохь дуьсур ду шуна шу гӀорасиза хилла, لا محالة, цхьа а шеко йоцуш. فاتقوا النار, тӀаккха хьал иштта хилча, шайга иза Къуръан чохь долу суратех дерг сурат язлуш ца хилча, и адамашкара ца хилар шуна билгал долу, и Делегара хилар шуна билгал долу. فاتقوا النار, тӀаккха кхерайша оцу цӀарах. Муха? بتصديق النبي صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элча бакъварца, пайхамар бакъварца, وطاعة الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀана муьтӀахь хиларца. هذه النار, и цӀе юй, التي حطبها, и ягош дерг, и цӀе шайх ягош ерг, الناس, адамаш хир ду, والحجارة, тӀулгаш хир ду. هذه النار التي حطبها الناس والحجارة. И цӀе ягош бух туьллург, الناس, адамаш хир ду, والحجارة, тӀулгаш хир ду. أعدت للكافرين, керстанал динчарна кечйина ю и жоьжахати, بالله, АллахӀца, ورسله, цуьнан элчанашца. 25-гӀа аят. وبشر, хаза кхаъ баккха ахь, الذين آمنوا, ийман диллина, وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш йинчаьрга. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ийман диллина, дика Ӏамалш йинчаьрга кхаъ баккха ахь. أن لهم جنات, царна кечйина ялсаманийн бошмаш ю алий, تجري من تحتها الأنهار, шайн чохь лаххула лелаш татолаш долу. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا. Шайна цу ялсамани чохь даа стоьмаш масаза делий, قالوا, цара эр ду: هذا الذي رزقنا من قبل, хӀара-м вайна хьалха делларг ма ду. وأتوا به متشابها. Амма цхьаьна догӀуш хир ду царна луш дерг. Цхьаьна догӀуш хир ду царна луш дерг. Яъни, чаьмнаш тайп-тайпана хир бу, цхьаьна догӀуш хир ду. ولهم فيها أزواج مطهرة. ЦӀанбина зударий хир бу царна цигахь. وهم فيها خالدون. Цу чохь Ӏийр бу уьш абаделлалц. Даиманна а. Цуьнан тафсир. وأخبر يا محمد, хӀай Мухьаммад, довзийта ахь, дийца ахь, дӀахаийта ахь, أهل الإيمان, ийман диллинчарна, والعمل الصالح, дика Ӏамалш йинчарна, خبرا, хаам. Ийман диллинчаьрга, дика Ӏамалш йинчаьрга хаам бе ахь, يملؤهم سرورا, хазахетарах уьш бузун болу. بأن لهم في الآخرة حدائق عجيبة, царна эхартахь чӀогӀа тамашийна бошмаш хир ю алий. وأخبر يا محمد, хӀай Мухьаммад, бовзийта, أهل الإيمان, ийман диллинчарна, والعمل الصالح, дика Ӏамал йинчарна, خبرا, хаам. Бовзийта хаам. يملؤهم سرورا, хазахетарах уьш бузун болу. ХӀун хаам бу иза? بأن لهم في الآخرة حدائق عجيبة, эхартахь царна чӀогӀа тамашийна бошмаш хирг хилар хаам бу-кх. تجري الأنهار تحت قصورها العالية, шайн лекхачу гӀаланаш буххула лелаш татолаш долуш, وأشجارها الظليلة, шен Ӏин далуш долчу дитташ бухула лелаш татолаш долуш йолу. كلما رزقهم الله فيها نوعا من الفاكهة اللذيذة. АллахӀа шайна оцу чохь мерза стом маццуза бели, قالوا, оцу ялсаман чохь болчара эр ду: قد رزقنا الله هذا النوع من قبل. Кхул хьалха а беллера-кх вайна АллахӀа хӀара стом. فإذا ذاقوه, амма цара цуьнан чам баьккхича, وجدوه شيئا جديدا في طعمه ولذته. Карор бу царна и шен чаммий, шен марзой кхечу кепара йолуш. وإن تشابه مع سابقه. Хьалха биъна болчу тоьмах и тера белахь а, في اللون, басехь а, والمنظر, суьртехь а, والاسم, цӀарехь. Яъни цӀе, сурт, бос цхьатера хиллехь а, цуьнан чам ма баьккхинехь а, шен чам, шен марзо кхечу кепара йолуш хилар карор ду царна. Цуьнан чам, марзо керла карор ю царна. ولهم في الجنات, царна оцу ялсаманийн бошмашкахь, زوجات مطهرات, цӀанбина зударий а хир бу, من كل ألوان الدنس, массо а тайпа боьхаллех. الحسي, гуш йолчу боьхаллех, كالبول, хьаца санна, والحيض, зударий цӀано йохар санна йолу. والمعنوي, сица йолчу боьхаллех дӀацӀанбина хир бу уьш, كالكذب, харц лер, وسوء الخلق, гӀиллакхаш вон хилар. Цо хӀун боху? Оцу чохь зударий хир бу царна, и зударий цӀанбина хир болуш бу-кх من كل أنواع الدنس, массо а тайпа боьхаллех. И боьхаллаш шина тайпана ю: حسي, гуш йолу боьхаллаш ю, معنوي, сица йолу боьхаллаш ю. الحسي, гуш йолчу боьхаллех дӀацӀанбина хир бу уьш, масална аьлча, كالبول, хьатӀа гӀуллакх хуьлуш хир дац церан. والحيض, цӀано йохар хуьлуш хир дац церан. والمعنوي, иштта сица йолчу боьхаллех дӀацӀанбина хир бу уьш. Масала, كالكذب, пуьчаш боттар, стеган са боьха хиларна тӀера хьа ма дуй пуьчаш боттар. وسوء الخلق, иштта дӀацӀанбина хир бу уьш вочу гӀиллакхех. وهم في الجنة, ткъа уьш ялсаманехь а, ونعيمها, оцу ялсаманин ниӀматашкахь а, دائمون, даим Ӏийр бу. لا يموتون فيها, оцу чохь а лийр болуш бац уьш, ولا يخرجون منها, оцу чуьра арабохур болуш бац уьш. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.